Le mal ka. Chen thei masa na. Samkang te toh i kidou uva, thingkhu le malcha, Kuki hon akan den uva, khutin na aput thusim u chu, neocha hilchetna ga piu hite, u le nao angai jousen. Thingkhu kiti hi, mei kiti chu tui tailouvin asuhmit theilou ahi. Abana malcha kiti hi a poison athat thei umlou ahi. Hijeh a chu aput leu le, Kuki hon khuja na athah u, Sapkang ten ipi kiseina ham, question abol u le, keiho Kuki ho hi thingkhu banga am jing jing, malcha banga thah kahiuve, atiuva adonbut u ahi. Hijeh a chu ahile, i kikapto tahtah diu ham, ati leu, henge kanom uve. Eimite Kuki ho chun meithal khatcha jong inei lou ahi. Ahile, tua mi tamtah in information dan in igel uvin, meivah signal dan in igel khauvin thingkhu le malcha chu ahipon ahi. Sapkang ten ihinau ahet theina diuva, malcha thah banga thah, mei-am banga am kahiuve Kuki ho, tina ahi. Information a dinga pa chu ahile, Haokip bulpi chahsat pa Thukhomang in sil khat athat in, a u anao sese kailhah sajap ape ahi. Aban kit na Haotinkhup Suhte bulpi pan sil khat athat kit in, sajam alhah kit e. Jampi pan sil khat athat in, sajam alhah kit e. Ama kailhah ho sese. Aisan te Chengjapa vin sil khat athat kit in, sajam alhah kit e. Jampi pan abol kit e. Haosa len jousen sil khat cheh athat uvin, ama kailhah, ama kailhah cheh. Akhai, akhai a mi upa ho saphe khat khat aga thon u le, o, i upa vin melma anei tai. Gal ibol diu ahitai, sajam alhah tauve ti chu information lekhathot tina ahi. Mei-am, thingkhu le malcha vang chu information ahipoi. Sapte isah lou tah a eibol jeh uva keiho tobang kahiuve. Na kingachat u le kibol hitiuve tina ahi. Abana, chang-al a hapta khat kisil ati peh lou hel chu Burma a poison la che ahiuve. Poison la a che uvin, hai sunga hiche poison chu ahung la uvin, aban kit na in a um hon, tulai thi kheng ho bang hin, thal chang akheng uvin, thalpi ato uvin, hiche a chun jucha ikap nau, ineo lai uva jucha ikap nau khondoh itiu tobang kho ahi. Athi chu khutchal chan bep seu, akung dingin phaipi kung khutoh ato uvin, alen jenna dingin vasoh mul, vaphul mul, langkeh mul ti ho khu alen jenna dinga abol u ahi. Gophel hoitah asem uvin, along chu sao thim tah asem uvin, hiche along homa chu mi adoi uva akap leu, akhah ngei ngei uva ahile, neocha khat apop jongle poison kito ahi a chu thi jeng ahi. Hiche poison chu iham itile, hiche mu, thal mu chu tui chu anu kot uva, apho got uva, hiche agosa chu akipo u ahi. Ipu Haolun Lord James pa, Phulal Tol itiu tu Silchar koma khun, kol in thum ham chenga motphung um cheh chu, hiche a chu Haolun Lord James pa chu duty adingin, mei akitin, motphung kah a chu kisel ahi. Savun tup asem uvin, achang thi kil, chule belhal, khang belhal se, savun tup asem u chu, leingan a to ahuh uva, apho got uva, abana thingbong khaopi a phat a akanchah teh u, aku neocha meilou doh chet chun a asem u. Sapkangte captain khat in sap sepai 50 ahung loi in, ahung kijot lai tah uvin, hiche Pu Haolun chun athingkho chu chaiche a chep in mei-am chu ahal le, agin le tao lunglung jeng, achangin motdoh ho aseh le pul lailai jeng, koimacha thilou, adang akap kit ding meithal aging ding umtalou. Asabun jong kagop, atohuh jong lengdoh. Sapkangten poison alah u. Thipbeh a um u. Meithal ging kit talou. Hichea chu captain pa kitangdoh a itobang condition ham tia aga vet lele le, Pu Haolun lot jem pa chun adei bang tah a adoi a, aga kap le alolbul tah. Hiche chun akha ahi. Hichea chu ama chu tilhuh a thi ta. Ahile, Subedar sap kiti ho khat khu poison aboh a hung kithol a, a captain sap pa thina chu avetna ahile, amu thi kito, abana numei ho pat holna phaipi kang alen jang theina dinga vasoh mul. Thip jetna hung lenga, hiche captain pa lolbul tah aseh a athi phetna chu, aman jong hung leng kit le kei jong kathi ding tia sap ho sese chu, jam, sepai sese chu, back bol taute, jam taute tia sap sepai sese chu ajam u le. Hichea chu Pu Haolun lot jem pa chun achempong asadoh a, captain pa alol asahna alu apoh ahi asakhao a. Asa katha, sakol kei katha. Ami laiya mikang jingpi kalhu. Mikang jingpi kalhu nin, ami jatam tui bang kale lunsah ngon e. Ata la asem a, alu chu ahung poh a, ina Silchar khat na ayu ahi ti chu, mipi ga het dinga, iga phondoh u ahi. Adang vang tamtah sei ding aume, ahijongle chan chun ngau hite. Sopite ho, koi hijongle, hiche phone a kahung thusei hi, angai jousen, ikhantopi diuva kahung phondoh u ahin, tulai a hin, mi tamtah hin, kahitom itiuvin, kahitom la inasah pouvin, kahitom ingailu pouvin, ichonnau, tulai lekha them hon identity natiuvin. Ichonnau le inasah tapouvin, von hihen lang ipi jongle, mi thil idoi tauvin, second hand bou ingailu tauvin, eikhutsoh himhim idon tapouvin ahi. Ahile tuma 1992 kum a chun, haosa jouse Delhi a Central a kimuto ding ti hi, India President pa ti ding ahitan. Assam Governor ahin, Gandhi hi ti tau hitin tulai a Modi ho hin. Ahile kimuto ding ahung ti tauvin, Tuilang kol a, haosa jouse phatechan akigon Jiribam gam a ho jong, haosa len jouse akigo uve. Akigo uvin, gahet thei dingin, Lenglong haosapu chu Pathumlal chu ahile, Tuilang kol haosa lah a dinga BA amasapen ahi. Pao them tah tah ahi, pao ale jongleu. Tulai bazar sappao a kasei ding ham. Sapte pao tahbeh a kasei ding ham atile. Brigadier pu Churachandpur Brigadier pa jong. Tulai sappao in sei jengin, ti khop ma ana donbut pao them, miching keuse ahiuve, haosa ho. Hitobanga chu Delhi ajon uvin, lel Silchar a kipat a train a ache uva kipat in, midang in haosa ho chujat che lah a chun Pa Kamngol kiti Guite Kamngol, Bungmun haosapu, atum jong pou, ama chu itobanga kivon tam itile, tulai a idel kop u pon mong mong hi akikop in, tuhpa akiton, paipe apon, kaipeleng akikaj in, gokong hoitah in achem in, sandal akisih a ahile, ahung lhun phet uvin, miching mithem jouse ukil hon jong, miching mithem Milen milal jousen. Haosa chu jat kache vang uvin. Koi ham avet u. Bungmun haosapu Kamngul bou avet u ahi ti hi. A report nau ahi. Ahoulimna thu cheng ho chu ha sei behseh talouvin. Eivet nom pen u chu Pa Kamngul Guite bulpi pa atiuvin. Ahile chu chu, a Kamngul chu ahile, sappao them jong ahipon, lekha he jong ahipoi. Ahivanga, inam von u, ichonnau, kitup tah a, Paipe akipoh a, gokong achem a, tuhpa akitoh a, delkop akop ma, kaipilang kikai a, sandal ho maimai akisei a chu, hitobang ha hi Kuki ho, anam von u ta, jana apeh u. Salam imacha eibol, salute abol jongle, Pa Kamngul bou chu abol u, keiho vang eibol khapouve ti khop a, houlimna anei u. Tuilangkul haosa ho, Jiribam haosa ho chu. Keiho vang zero kahiuve, Pa Kamngul bou haosa ahi atiuvin, totna changa anei uva. Hitobang chu ahi jeh chun. Tulai jong hin, ichonnau, ingailu pouve, sopite ho. Pon mong vom ngailu hitiuvin, khival ngailu hitiuvin, chuteng le ikhamtang u ngailu hitiuvin, chuteng le, Samkhup lim kiti. Tulai a pao choma iman u Saipi khup tiu. Ichonnau inam von ho ingailut uva, mi lah sa lah a jong ikivon diuva, nom um ahi. Necktie ki-o ho chu koiman aja pon, kol umchan ahi. Thengtah a seiya, officer len ho ahi. Inam von u, ihina pau hi, mi lah a ipohdoh teng ule, mi ja jong ikai diu, ching jong len, ngol jong le hen, mi ja ikai diu ahi. Aban kit na, Lungphailum haosapu Thangkholun chu mi jousen ahi. Ahivanga, ama chu Silchar a ache jongle, Bekra a ache jongle, Jiribam a ache jongle, Paipe hoitah in akipoh in, dilkop akikop in, tokachom akichen in, sangkhol, ajiten akhonpeh pat tah sangkhol hi abang ahin. Hiche abang chu nachang motna ho, changkelna ho hi, hiche adu kung khu aga ban tan in, hiche anai ho khu, asangkhol chu ata, ata le, tulai sepai ho von banga khu pol cheh chu ahi. Hiche chu aki-ah ji le. Achena lamdan chun kolten laya aise. O, aji laya aise. Gop khori bo, cha khai bo ati. Hiti chun gop khori bo ti chu ahile, houlimpiu hite tina ahi kol pao a. Amaho pao a chu. Laya ti chun haosapu ahung ati ahi. Hijeh chun aja thei dan dan a chu, eitin kol pao iga tho a nal hi lai. Tho a le koiman ihou nom lou ahi. Lungphailum laya aise. 10 number laya ti va. A um jeng jeh nai. Hitobanga chu ichonnau hi ngailut diu ahi ti chu. Koi hijongleu hen. Angai phachan in. Gelkhoh hitiuvin. Tukal teng le vang chonna khanna ho jong hi. Ngaina hitiuvin. Chuteng le kut ho jong hi. Seibeng kate. Kut ho jong hi. Igam u hi atama, itama hitai khu, khumin. Khu nga nga, khu li li hi. Hoitah a kihouto a, atuma man ding ahi. Chuteng chun ikhantou diu ahi. Area pumpi khat. Ahilouva, ahile independent thei hela gamkai uma. Mun khat na kimang kiti hi avetsahna aum thei be pon. Hijeh chun khu nga khu gup hon. Hoitah a kut mang din kigo leu hen. Aphat masanga kona information bol ding. Amaho khun, sagol pheikhai, ahiloule, vakol lam ahung ken diu. Amaho khun gosem lam ahung ken diu. Amaho khun bamboo dance ahung ken diu. Amaho khun khul lam ahung ken diu tia. Cultural chu amaho khun sagol pheikhai. Amaho khun sagol lamjot. Amaho khun saipi khup suh ti ti. Phatechan homto leu hen. Igam u hi khantouna um intin. Chuteng le ichateu inaote ho jong hung khangtou diu ahin. Mun khat na ivet nauva, imit jong lhung jou louva, gal a igal dot thou va. Inatoh u hi sum jong vang tamtah lut nante sopite ho. Ahivangin, mipi a dia khantouna um thei louva, kagel jeh a kaga seidoh ahi. Koiman lunghan nan neipou hitiuve. Khu nga khu gup society a kum se a mangkhom leu hen. Thinglhang mi jong atuma aman ding, phaigam mi jong kholi khonga a kihouto a, tukum nangho kho a iman diu, tukum nangho kho a iman diu. CPS leng le lal ngai lou, la lamkai ding, ahilou le office bearer ding ikilhen to uva. Ahi a, ahile, seki makhai angai a, ahi jong le, lamkai lam hon, themkhat na pudoh a, cha kiom a, hita chu, athem them prize ding iti a, ahi jong le, lamkai lam hon ngaito a, hita chu, kholi khonga cha, hoitah a iman teng chule, lenkhom jong nom. Pu la pa la sah la um lou, ipi ham kibol a. Ibol doh u kahet thei lou ahi. Hia chu, pu la pa la, masang laiya, akiman laiya chu, pute paten ipi ana sah uvem, ala sah ho la khat cha um lou. Welcome la, Kalenchom o ging ta jo, agin in khomol hun thong o e. Lenchom kiti vannoi in lijang alel, agin in khomol hun thong o e. Akut man ding uva, changhol pan ipi asei ta em. Bolkho chamling lenglen pu kasuina. Kasuina nu mi chin tong nam nem. Gun tei in ahal. Hal jou le ve mi pan hin ve bu. In neite an thom adon uva. Chua ipi abol kit uvem. Ni hung soh ta. Pathen thilsem nisa thangvah ta diu ti. Ni hung soh val le ve. Kol ni hung soh val le ve. Jangkol a ni soh an bon. Vangkho hin sal masa. Ati kit u ahi. Ahile cha chu, abana chu, ipi hi kit tam, iti a ahile. Asei kit na chu, mi lah lah a, sapkang te, British te alen pen in, sa lah lah a, saipi alen pen in, saipi khup suh lam in lam hiti vin, sapkang te vailhah ta diu te. Eimi sese len khat, Suhte sese len khat, Vaiphei group, Suhte group, Thadou group, a group, a group a len a ding u, thakhat ta saipi khup suh a lam ahi ve. Ala sa u chu ahile, Simte ten, Mualpi ten tong hin kha ke dip, Mualpi ten tong in kha ke, dimtui gol nou nem singe. Dimtui gol nou dou lai singa, kam kei lai tan nou hinge. Saipi khup suh a lam ahi. Eimi ten, sima hung suh mi kang te, sayang ka sat ding o e. Sayang sat ding mi kang te, damtui ja lung ding o e. Vaiphei ten, Mualpi ka vangkho o e, kumtin ngousai ka lapna, kumtin ngousai ka lapna, phoivom ta phol bang thong e. Aisan ten, Mualpi ka vangkho o e, jin le leng banna hinge, jin le leng banna hinge, simthu atunna hinge, simthu pha le khokom gamjang ka ngai mana chul hinge. Achom chia la sa u, akai kibang, alam u chu thakhat ta saipi khup suh a lam uva, sapkang te vailhah u ahi. Abana chu cultural dang dang hung che ta. Bamboo dance hung ta, sagol lam hung ta. Sagol ahung lam u le. Sunga jangkol va lam e, noiya khannou gol lam e. Ka khukhai ta ding e, gol sanu bang ka khukhai ta ding ta. Phatah a hung lam ahi ve. Hita chu cultural jouse athoh a. Tulai a, a group, hita, area pumpi, area pumpi a iman uva, ipi ham itho doh, ipi ibol ham ken kasei, sei jong kasei ngam lou ahitai. Mou lom ihi ve, ipi ibol ham jong kahe, koiman jahdan sang ho ve, ichavang kut man ho hi. Function chu ahi nai. Ka neo laiyin, hitobang hi kut akimangin, hitobang lam atho ve ta. Chapang hon vaikho nunga atho uva, ajil diu khat jong kitho doh le la, kut kimang sum tamtah tah kiseng. Hijeh a chu, hichan gei chu, kahun sei ahi. Lam jouse la, khatcha kipodoh lou. Hanla isah u le la adih ajona kisa lou. Hula kapen in e, kajon chem bang eichoi e, laikip pha bang eichoi e. Achen haosa ho jouseu thangvah na ngahpeh. Ami lunglen e, mitin laiya hao hichama lunglen e. Salah lah humpi alen pen e. Asa lunglen e, satin laiya, asa gilpol lunglen e. Hia chu, hanla ahung sah u ahin. Kipgen pa bang in hung sa ta le, ajona a chu, kathang e ahung ti da hi. Tua hanla isah u le apatna le kathang e iti, ipi isei nau ham. Hanla ihet lou ahi. Kathang e, hung gol ka um i laiya, gen hiti sun gol lai lou jang kathang e, meithal akap e. Hichu ahi hanla che di dan. Chan chun ngau hiti.